Үс олун сүтэрбит ийэкэ Сүрэҕэ нүөлүйэн ыалдьара Алааска аҕалар артыгы Күн ахсын кэтэн маныыра Сириэйэнигэр хаанда Сэринэн силлэрэн турбатын Бу күннээх чэлэйгэ халлааны Борурбут ыарбыт саппатын Улахан уолчааныҥ эрэни Оҕунна геройдуу диэн сурук Кэлбитэ кутурҕан аргыстаах Хараҕын уутунан сууннаран Сириэйэнигэр хаанда Сэринэн силлэрэн турбатын Бу күннээх чэлэйгэ халлааны Борурбут ырбылыт саппатын. Күн ийэ сүрэҕэ уоскуйбат, Дьыл хонук аһыыны суурайбат. Ол сэрии аҕалбыт иэдэнэ Умнуллуон хайдах да сатаммат Сириэйэнигэр хаанда Сэринэн силлэрэн турбатын Бу күннээх чэлэйгэ халлааны Борорбут ыарбыт саппатын Сирийэ иэнигэр хаанда Сэринэн силлиэрэн турбатын Бу күннээх чэлэйгэ халлааны Борорбут ыарбыт саппатын. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Сэрииттэн кэлбэтэх убайдарбыт 2 222 сыл автор Николаев Виталий Григорьевич Сэрииттэн кэлбэтэх убайдарбытын көрдөөһүн. Тэҥкэ уонна Куокуну ыккардыгар Бүлүү өрүс уҥуоргу өттүгэр үтүөкэн өҥ буордаах кытылыгар баар Быйакыга 30-ус сылларга Кыһыл күүс колхуоска Ирина Ефимовна Тихонова чилиэн этэ. Кинилэр 5 уол, икки кыыс оҕолоохторо. Кэргэнэ Федоров Спиридон Федорович эрдэ өлөн, Ирина бэйэтэ дьаһанан олорбута. Бастакы уола Кирилл, Спиридон Кириллович аҕата, Иннокентий Спиридонович председатель, быраата Алексей суотчут, Никита райфо налоговай агена этилэр. 1940 сыллаахха Иннокентий Мария Муковалыын ыал буолбуттара. Бары күүстэрин үгэнигэр сылдьар уолаттар туох да үлэттэн туора турбакка бары бииргэ үлэлии сырыттахтарына 1941 сыл бэс ыйын 22 күнүгэр Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаламмыта. Билигин Аҕа дойду Улуу сэриитин ыар тыына дьон санаатыгар кытаанахтык иҥэн сылдьар. 1941 сыл атырдьах ыйыттан Сунтаарга армияҕа ыҥырыы саҕаламмыта. 1941 сыл алтынньы 30 күнүгэр Куокуну нэһилиэгэр бэбиэскэлэр кэлбиттэрэ. Иннокентий, Алексей уонна улахан кыыс Анна кэргэнэ бастакы ыҥырыкка, Никита иккис ыҥырыкка сэриигэ бараллар. Кирилл сааһа ааһан быыһаммыта, саамай кыра уол Дмитрий Спиридонович учуутал буолан бронь ылан Тэҥкэҕэ учууталлыы ананар. Ирина Ефимовна сэриигэ үс уолун сүтэрбитэ. Барыларыгар сураҕа суох сүттүлэр диэн хара суруктар кэлбиттэрэ, өр кэмҥэ ханна көмүллүбүттэрэ да биллибэккэ сылдьыбыттара. Лидия Данилова суруйбут «Үс уолун сүтэрбит Өрүүнэ» диэн Ирина Ефимовна туһунан хоһоонун Ирина Ефимовна хос-хос сиэнэ Диана Павлова аахпыта. Валерий Дмитриевич этэринэн, аҕата Дмитрий Спиридонович убайдарын туһунан билээри военкоматтан, онтон-мантан ыйыталаһа сатыыра, хаһыакка тахсар испииһэктэрин кэтиир эбит. Полина Никитична үлэлии сылдьан мэлдьи военкоматтан эмиэ билэ сатыыра, Пермь куоракка тиийэ ыйыталаһара, архивтарга суруйара. 2017 сыллаахха дылы Сунтаар улууһун военнай комиссара красноармеец Федоров Иннокентий Спиридонович муус устар иккис күнүгэр 1942 сыллаахха сураҕа суох сүппүтэ диэн танатын справканы биэрбэккэ кэллэ. Никита Федоров кыыһа Полина Никитична бырааттыылар Ийэ дойдуларын көмүскүү барбыттар уонна туох да сураҕа суох умнуллан хаалбыттарыттан, былаас тугу да биллэрбэтэхтэриттэн сөҕөн, 2009 сыллаахха Москваҕа көһөн, уолаттар сырдык суолларын көрдүүр үлэтин саҕалаабыта. Никитична үтүө үлэтэ таах хаалбата, 70 сыл буолан баран үһүөннэрин дьылҕаларын тустарынан саҥаны биллибит, ааттара тилиннэ. Салҕыы көрдүүр үлэ бара турар, билигин Алексей ханна көмүллүбүтэ биллибэт. Үчүгэйэ уолаттары кытта көрдөөһүҥҥэ эдэр ыччат кыттыста, онон улахан хамсааһыҥҥа акылаат уурулунна, эдэрдэр илиилэригэр туттардыбыт, инникитин кинилэр уолаттар ааттарынан киэн тутта сылдьыахтара диэн эрэллээхпит. Полина Никитична Москваҕа көһөн баран, бу уолаттар дьылҕаларын ирдэһэргэ ыыппыт үлэтин уонна көрдөөһүннэрин түмүктэрэ кинигэ буолан таҕыста. Сэрииттэн кэлбэт убайдарбыт диэн кинигэни Дмитрий Спиридонович оҕолоро 2022 сыллаахха Авсия издательствоҕа бэчээттэтэн таһаарбыттара. Бу кинигэни аахтаххытына Аҕа дойду төрдүн 1 мөлүйүөн 979 тыһыынча киһи сүтүктээх алдьархайдаах сэриитигэр кыайыы төһөлөөх сиэтир сиэртибэннэн кэлбитин, төһөлөөх иэдээн аҕалбытын билсиэххит. Аһары улахан суолтата суох туһаайыыга туран Иилимэн күөл кытыытыгар буолбут биир күннээх сэрии түгэнэ суруллар. Бу кыргыһыыга 3997 киһи өлбүтэ, элбэх саха саллаата охтубута. Иннокентий кэргэнэ Амукова Мария Иевлевна түөрт ыйдаах ыарахан хаалбыта, армияҕа барбытын кэннэ Тойбохойго олорон уол оҕоломмута. Сэрии ыар кэмнэригэр Мария куорга ыалдьан дьиэтигэр үс хонук өйө суох сыппыта. Ол кэмҥэ оҕото ыалдьан өлөн хаалаахтаабыта. Кэргэнин аймахтарын кытта сибээһин быспакка олорбута. Иннокентий балаҕан ыйын биэс күнүгэр 1941 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта, бастакы хомуурга барбыттар саамай өлүүлээх-сүтүүлээх, алдьархайдаах кыргыһыыларга түбэспиттэрэ. Бастакы ударнай армия туспа иһиттэн биир стрелковай бригада икки стрелковай батальонугар Старай Русь анныгар сэриилэспитэ. 1942 сыллаахха биэс армия, икки корпус кыттыылаах, 120 000 элбэх хаан тохтуулаах Демянскай диэн кыһыҥҥы улахан кыргыһыы буолбута. Биһиэннэрэ немецтэр 100 000 саллааттарын төгүрүйбүттэрэ эрээри, биир очоҕос курдук 88 километрга кэтиттээх көрүдүөр ордон хаалбыта. Бу көрүдүөрү сэбиэскэй армия биир сылы быһа кыайан бүөлээбэтэҕэ, киһи бөҕө өлөн, өлүү көрүдүөрэ диэн историяҕа киирбитэ. Маай ыйга дылы биһиги сүтүкпүт барыта 245 000 киһи буолбута. Муус устар икки күнүгэр 1942 сыллаахха Арамушевскай сэлиэнньэ көрүдүөр саамай үөлэһигэр турар Гридина дэриэбинэҕэ байыас Иннокентий Федоров геройдуу охтубута. 56 сыллардаахха бу эстибит Гридина дэриэбинэттэн манна көмүллүбүт саллааттары Рамушевскай воинскай быыһаҕа көһөрбүттэрэ. Бу көһөрүү кэмигэр медальон көмөтүнэн Иннокентий аата тиллибитэ. Бу памятникка Полина Никитична Иннокентий Федоров хаартыскатын олордубута. Алексей Федоров 1941 сыллаахха бастакы хомуурга ыҥырыллан барбыта. Биһиги Алексейбит араас кыргыһыылары ортотунан ааһан баран, үһүс сылын сэриилэһэ сылдьан, 1943 сыллаахха муус устарга сураҕа суох сүттэ диэн кэлбитэ уонна тугу да билбэккэ сылдьыбыппыт. Анна Дмитриевна интернетинэн «Память народа» саайка киирэн Федоров Алексей Спиридонович учетнай карточкатын булан ылла. Бу 1992 сыллааҕы дьиҥнээх карточката 80 сыл буолан баран көстүбүтүгэр бары улаханнык үөрдүбүт. Урут отой тугу да билбэт буоллахпытына билигин сержантскай званиелааҕа билиннэ, ол аата туох эрэ байыаннай специальностаах. Тимир суол чаастарыгар сулууспалаабыт эбит. Ленинград уобалаһыгар 36 запасной стрелковай дивизия оперативнай пуунугар кэлэн баран, 1942 сыллаахха балаҕанын 29 күнүгэр мантан барбыт. Дьэ уонна ханнык чааска барбыта, ханна көмүллэ сытара билигин биллибэт. Аны ити кэмҥэ итинтэн чугас төрдүс санчаас биир госпиталь баар эбит. Сэрии саҕанааҕы медицинскэй докумуоннар Санкт-Петербурга Великая Отечественная война госпиталын архыыбыгар түмүллэн сыталлар. Манна Полина Никитична сылдьыбыта, ханнык эрэ докумуоннары биэрбиттэрэ, чуолкай ханна сыппытын билбэт буоллаххытына буларыҥ ыарахан эбит. Быһаччы интернеккэ киирэн эмиэ көрдүөххэ сөп. Валерий Дмитриевич 1994 сыллаахха Морозов аатынан бөһүөлэк таһыгар баар 133 нүөмэрдээх полевой госпиталь дьыалатын булан, 3 5 киһи баарын арыйталаан көрдө, Федоров Алексейдар бааллар да атыттар эбит. Өссө ити кэмҥэ наҕараадаламмыт 5000 байыаннайдар испииһэктэрин көрдө. Алексей туһунан көрдөөһүҥҥэ Полина Никитична Ленинградскай уобаласка баар братскай көмүүлэргэ баарын билээри посредствоны военкоматтарга бараларыгар запрос оҥотторбута. Виталий Константинов 34 мөлүйүөн киһи дьыалата хараллан сытар Российскай Федерация Центральнай архивка анкета толорон заказной сурук ыытта. Запроска саамай улахан архивтан Алексей Федоров туһунан туох да сибидиэнньэ суох диэн эппиэт кэллэ. Никита сэрии иннинэ ыал буолбута. Кэргэнэ Николаева Александра Романовна Бүлүү педучилищетын бүтэрбитэ, Тэҥкэҕэ учууталлаабыта. Сэрии ыарахан кэмигэр Куокунуга үлэлээбитэ. Биир отой кыра биир ый кыратык олорбуттара, иккис улахан хомуурга түбэһэн, 1942 сыл бэсиһин 26 күнүгэр фроҥҥа ыҥырыллыбыта. Молотов куоракка младшай командирдар кылгас курсун бүтэрбит Никита Федоров ол кэмҥэ Негода хамандыырдаах 19 хайыһар бригадатыгар киирэн фроҥҥа барбыта. Никитаттан биир эрэ сурук кэлбитэ, фроҥҥа баран эрэбин диэбит этэ. Сэриигэ эбэһээт кыайыахпыт, кэлбэтэхпинэ даҕаны мин ааппын ааттатар киһи баар диэн суругар кыыһын эппит. Хайыһар бригадаларыгар улахан сорук турбута, Иилимэн күөл мууһунан киирэн түүн эмискэччи саба түһэн, Старай Русаттан Шуймскайдыыр тимир шоссейнай суоллары быһыахтаахтара, фронт балаһыанньатын улаханнык уларытыахтаах этилэр. Полина Никитична Москваҕа олохсуйан баран аҕатын ирдэһэр санаатын толорон, элбэх куораттарга, архыыптарга, музейдарга, военкоматтарга элбэх саха өлбүт сирдэринэн сылаайа сылдьара. Бу дойдуга эрэл диэн Федора Хлопкова аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет студеннарын лааҕырдара үлэлиир. Сыл аайы саллааттара буола тураллар, кэнники кэмҥэ 500 саха саллаатын аатын тилиннэрдилэр. Северо-Западный фронт Старай Руссаҕа баар икки этээстээх музейыгар Саха сиригэр аналлаах стендэҕэ Полина Никитична Иннокентий уонна Никита дьиҥнээх кааскаларын туттарбыта. Полина Никитична Россия тэбэр сүрэҕэр ыытыллар сыл аайы буолар республиканскай тэрээһиннэргэ күүһэ кыайарынан сылдьар. Полина Никитична Старай Руссаҕа уолаттарга венок уура сылдьан иккитэ тиийээччи, билигин сааһыран сылга биирдэ тиийэр буолла. Саха сирин бэрэстэбиитэлистибэтин дьиэтигэр баар волонтердар кииннэрин салайааччыта Туйаара Николаевна биһиги дьоммут Полина Федорова, Лена Гулев саамай ытыктанар волонтердарбыт диэн бэлиэтээн эттэ. Кыайыы туһугар тигинэччи үлэлии олорор общественнай хамсааһыҥҥа 800 киһи үрдүгэр кэлэн үлэлэһэн ааһар. Бу үтүө санаа аахсыйаларга тыһыынчаттан биир дойдулаахтарбыт кыттыбыттара, чугас олорооччулар сылаас ас-үөл астаан аҕалан туттараллар. Полина Никитична туох барыта үлэлээтэххэ кэлэр аныгы технологиянан да көрдөөтөххө ыарахаттардаах дьаныардаахтык өй дьарыгырдаххытын тугу эмэ ситиһэҕин диир. Полина Никитична билигин 80 сааһыгар сырыттар да санаата бөҕө, Быйылгы Старай Руссаҕа Улуу Кыайыы тэрээһинигэр кыттар былааннаах, эдэрдэри көҕүлүүр үлэ үөһүгэр сылдьар. Полина Никитична буойун уолаттарбыт ааттарын үйэтитэн Федоровтар аймахтарыгар бэйэтин сүппэт кылаатын киллэрдэ. Я уже который год езжу. Как же я вам благодарна за то, что следите за могилами, за памятниками. Не забывайте никогда старой русской земли, новгородской земли. У нас мой отец и два его брата, все они сражались за старую Русь. Из них двое тут нашлись. Вот из года в год ищут. Я ехала со своим сыном, племянницей Туярой. И у нас Пусть Туяра Всем добрый день. Я приехала почтить память братьев моего деда, дедушки Федоров Дмитрий Спиридонович. Его три старших брата сражались за Новгород, и все здесь погибли. Это Никита, Иннокентий, Алексей. Никита – это отец тети Полины. Я очень благодарна вам за такое мероприятие, за ежегодное. Я давно хотела приехать, и только вчера ночью прилетела. Всем благодарю и поздравляю всех с наступающим праздником Победы. Спасибо. И когда мы сюда ехали на машине, да, мы видели на небе трех журавлей. Я первый раз увидела журавлей. Спасибо. Проходишь мимо обелиска, замедли шаг, остановись, И голову склонивши низко, всем победившим поклонись. Как продолжение жизни солдат под звездами мирной Мин хос-хос эбээбэр Ирина Ефимовнаҕа анаммыт хоһоон үс уолун сүтэрбит Өрүүнэ. Үс уолун сүтэрбит ийэкээн, сүрэҕэ нүөлүйэн ыалдьара, алааска аҕалар аартыгы күн ахсын кэтэһэ маныыра. Улахан уолчаан эрэлин оҕунна геройдуу диэн сурук кэлбитэ кутурҕан аргыстаах хараҕын уутунан суунарын, орто уол дьылҕата биллибэт, отойун сурах иһиллибэт. Хайа сир халлаан аннытыгар хараҕын симээхтээн хаалбытай. Кыра уол сүрэҕэ чопчута кыргыһыы уотуттан оппотох. Кыайыыны ситиһэн кэлбэтэх баттыкка өйөнөн, күннэ сүрэҕэ уоскуйбат, дьыл-хонук аһыыны суурайбат. Ол сэрии аҕалбыт иэдээнин умнуһуон хайдах да сатаммат. Сир ийэ иэнигэр хаһан да сэрии буолбатын, бу күннээх чээрэ күөх халлаан буруорбут ыар былыт саппатын. Боруорбут ыар былыт саппатын. Улахан